ngasi phone ki bse phone sanga express ta ki content mal ko charka na me hamna thamjaram ge no ma yoiba people's convention ama pangthokre maru marang libegi satna bimang silakpadigi sathok hantarakpani Birnda Federation of Civil Society Organization Manipur sinduna Congregation of Civil Society Organization CSO of Manipur haibisida no ma yoiba people's convention among a city convention center da pangthokre Tharamadugi nungyoeba warol piraduna Federation asigi Secretary General A Punil Kumar Nahai Manipur da laidiba civil society organization singna phongdokpa wakhalon mayam adu kupna nainaraba matungda organization sing asiga punminaraga convention asi pangthokpani convention asina piningliba paujildi Manipur asi chokhatpa ama darakar oi Manipur chokhatpa matamda aikhoini India government gi senthang khara India government ki lakliba plan amasum nan plan gi pesada yumpham oiraga aikhoi kayam khuina hingadoribano masigi bikhari gi wakhalon asi thatoksi Manipur praja ama oina aikhoi gi sapsaba sitmilon sakholaba matamna state ki economic backbone ama CMC haibigi wakhalonda convention asi pangthokpani aikhoi gi jati dharma gi aigi haibu wakhalon political backing gi haiba punama adu tungoinaraga aikhoi Manipur miam pumba pullaga Manipur gi sitmilon ama sakhatpa aikhoi yumpamoisi Manipur gi economy sakhotana Manipur sakhotpa yaro haki Federation sina tampak area da laidiba district tarukta GP levels nagar panchayat levels municipal level da magi members singa club organization singa kusamnaraga farmers club organization semi Municipal area da farming system asigi taubagi muhota micro, small, mediums enterprises sing asi processing unit mayamama semgasi haiduna semgat pahore sing dana ADC amasum search committee gi mateng lauraga khul sing da farmers club semduna industry tauge hairagana industry gi saruk semduna tauba hokole haiki social activist thonauzum Birnda na hai Aikhoi gi lomi singna ngalingai matamda hana laromba indigenous traditionals practice ta lairamba maru marang sijinabagi sang hantakhre haujuk Manipur da lairiba lomi ayamana kaithildagi maru marang sing laiduna sijinabana ayam boire anganba matamda maru asi amana amadagi launaraga breeding taunaraga fajaba breed mayam puthoklambasi loina mangankre haujukti Maru sulaire, har sulaire, masigi sanabi asi malemgi mafam khuding da tawre. Corporate na puthokpa modern fertilizers, pesticide asi yamna sizinaba, pangal si yamna sizinaba madugi mathakta sahi amada pot amana natragana anikhak thabana lauro asi amuk natragana anikhak lokpa haujik lairiba farming asi da yamna sawba risks asi natural calamities ne ikang isaudagi kan mangamde. Globalization na Subsin kraba yellow mia moina, Mapamasida, Sorako, Mapamasida Kundaraga, civilization ama oina lairakpa, yellow mi kudima, survive tawangamgadra, ngamlodra, haibisigi, crisis ni. Manipurna, Mipantang bigi sang kadai pawi henjilaki haibisi aikoigi, status of history asina, loin lepkrabani hainis fongdoki. DM University of Assistance Professor Dr. Arambam, noni na fongdoki bada. Manipur gi lawmi singna law uba tok thok tuna Lau banataba atokpa sinpham pairakpasina Manipur gi food security da akaiba lakpasi thengnanaba international mechanism ama mathau tari sitmilon gi yanglen saruasina lengdrabadi lenga kitangdu laitaba haiba sisu araiba nati economy amadi politics asi yamna maruai poppy plantation gi housik laidibu wathu asi ethnic politics ke yamna sauna mari laine ethnic politics ki marumda miyoi khrana masagi sel tale haiba sisu khangminaba sumi apunba khunai ama sakatnaba honabada matam sangi masida mito miansa sing sangsilakwana akaiba piki thauramadu Manipur University ki Associate Professor Dr. Moirangthep Himanta Mitei Retired Additional Director Agriculture MS Khaidem Federation of CSO Manipur gi President TS Manihar amadi Manipur gi tungan khulsingdagi lakpa akhang hai singna tungan ba hiram singna wangang ki hainisu pausna makhatana fongdorakli Atopa pau update amana Nepal da plane pokhai kiba mafamda Hakchang kun phangkhre India masa mari yauna miyoi kungani thoi puraga numaijung numit Nepal gi tourist city Pokhara dagi paikraba minute khara gi matungda Nepal gi sing oina tawba Mustang district kai kiba
tara airplane gi akai toi thengna ki ba mafam digi Hakchang kun ningthoka ba numita rescuer singna phangkhre haina official singna phongdokre tara air gi planes otters 9Ns AST Nepal gi sing oina tawat lamnam numaijing numit ayuk tamangki Canada na saba Pokhara city degi Nepal gi mayai thangma serukta leiba maming yamna leiba tourist town zomsom da paikiba plane masa aduda India masa ani German ani Nepali passenger taragum do emasum Nepali crew member ahum tongki plane kai hiba mafam digi Hakchang kun rescuer singna Chingthok haina di kathamdu post pauksina report okki search amasum rescue team singna lemhoriba Hakchang ani mafam du da thiri haina tara year gi spokesperson Sudarshan Bartula na phongdoki haina di kathamdu post na phongdoki phangkiba Hakchang singdugi manungda tara rescue operation adugi base kowang da purakhre haina mana phongdoki Nepal Army Armed Police Force Nepal Police ki official sing mountaineering rescue official sing amasum mafam aduwagi miyoi singyaw na miyoi samaromna lemhoriba Hakchang sing adu thiri haina makna makhata na haiki Hakchang singdu ningthokaba numit nungthil pung manga duwaida plane da Kathmandu da pugani haina official singna phongdoki haina pausi asin haki plane kaibda crew member amasum passenger sing sikibada president Vidya Devi Bandari na awaba phongdokre plane ado Mustang district ki thasang tuda foot lising taraga mariga sangwawang maphamna kaiki haina Civil Aviation Authority of Nepal CAA na sirol amada haki thingduna leiba lambi ama sengdokna basatpa Hinda singa ko bomiyo mana plane adu kairaga leramba thenaki plane adu pungkai kaire haina mahakna phongdoki haina My Republica newspaper na hikip aircraft adu da tongba passenger punamak sina thenaki haina mahakna phongdoki Hakchang sing adu phibam kaidna thenaki amasu masak loina khangmangami haina sumangna makhata na phongdoki aircraft adu da mai sakpa amata thengnade aircraft adu manak nakpa singmaya amada thengjiluraba matungna khudong thibadu thokiba male haina makna phongdoki plane kai khiba mafamda Nepal Army Air Dynasty Kailas helicopter amasum Fishtails Air helicopter amasum atai rescue workers sing thajingkhre amasum Fishtail Air gi 9Ns AJR helicopter mafamadur ihan hana Taki amasung ngasi ayuk pung nipanga minit tara tawada confirm toki haina JAA na haidi airline ki passenger list Indian Mariedu Ashok Kumar Tripathi maki loinabi Baibabi Bendekar Tripathi amasum makoi gi masasing Danus amasum Ritika ni haiba khangkit imung amatagi miyoi singni amasum Mumbai mana Thane city dagi ni haina su paus na phongdoraki plane adu gi mase sing plane adu mangkhraba pung kullong gi matungda thengna ki haina Nepal Army na nithoka ba numita phongdoki amasum plane adu kaira da thengna bagi photo sing thagalaki haina paus na makhata na su palakli adu hauji ko nadi myam pausi matanga solution jarage amasum patok saki ura soi hiblan ki bakya yaro su myam na apigani amasum matam gi ba maroi bi paus sing su myam da lepalai tan update pi jarake haina su channel sigi make gi myam gi famna thamjari and thank you